Агара иаԥсоу ҳколлегацәа, бзиала шәаабеит ҳәа шәасҳәар сҭахуп. Иахьа сара изысԥхьаӡо кыр зҵазкуа еиԥылароуп ҳәа, избан акәзар, иахьатәи ҳазлацәажәараны иҟоу аусқәа аҿар реиҵааӡара, абиԥара ҿыцқәа реиҵааӡара аусоуп. Уи баша ааӡара, аҵарадырра рызнагара акәӡам, ари ааӡагоуп, апроцессқәа ижәдыруеит иахьа адунеи аҿы имҩаԥысуа, ажәлар дуқәа рҿы имҩаԥысуа ижәдыруеит, даара иуадаҩуп аԥсҭазаара иахьа иҟоуп, асоциалтә цҳақәа еиуеиԥшым, ауаҩ иҟынӡа аинформациа аизнагашьа, абри иҟоу аҭагылазаашьа зегьы ҳара иҳамоу лшаракоуп. Алшара ахьҳамоу ашкол аҿы иҳалшо аҳәынҭқарра аганахьала ааӡаратә процесси аҵаратә процесси еилагӡаны иҳааӡо абиԥара ҿыц игылараны иҟоу ҳара ҳаԥсуа жәлар рцәаҩа иалоу ахымҩаԥгашьа, азнеишьа, аԥеиԥш азхәыцшьа, аҳәынҭқарра абзиабара, абарҭ азҵаарақәа алацәажәара ауп иахьа изызку ҳаиԥылара. Ижәдыруеит, аҵара аминистрра адҵа рыҭан, ас еиԥш иҟоу апрограмма азԥхьагәарҭартә азыҳәан. Сгәы иаанагоит, ас еиԥш иҟоу ашьаҿақәа уигьы ганкахьала цхыраагӡахап ҳәа. Ижәдыруеит, ҳара инаҳгӡо ҳполитика, аҳәынҭқарратә политика аҟны ихадоу аҭыԥ аанызкыло уи абиԥара ҿыц реиҵааӡароуп. Абиԥара ҿыц реиҵааӡара аус анаҳәо, аԥхьа игылоу зџьабаагьы рацәоу, зџьабаагьы уадаҩу арҵаҩцәа роуп. Абра иаатәу, сара сгәы иаанагоит ус, практика змам шәыҟаӡам аҵарадырра азҵаарақәа рҿы. Иахьа шәара шәахыст аԥышәарақәа, убарҭ аԥышәарақәа рҟны иҳауаз алкаақәа рҟынтәи иаҳбоит шәара шәыҩаӡара шаҳраку. Сгәы иаанагоит, шәара ишәымоу аԥышәеи адырреи ҳхы иархәаны, ҳҳәынҭқарра аҿаԥхьа иқәгылоу азҵаара уадаҩқәа аӡбара ҳарызнеип ҳәа. Иаҳҳәом, ус егьыҟаӡам, аҿар аҩны ирзааӡом ҳәа. Аҩны аҭаацәа рҟны уи инагӡатәу апроцессқәа даара ибзианы имҩаԥысуеит ҳәа сгәы иазаанагоит, уи ҳбаратәы ҳаҟоуп. Ашкол ҷкәынцәа ашкол аҿы ианнеилакгьы рхымҩаԥгашьа, азнеишьақәа, аха иҟоуп зҵаарақәак, абри ажәлар аҩныҵҟа аимадара, абжьаҵара, иара ҳара иҳамоу ақьабзқәа, ҳкультура, ҳхымҩаԥгашьа ас еиԥш ихеилаку аҿар уаҳа ҭыԥ ҳамаӡам ашкол аҟны. Убри азыҳәан ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа ҳалагеит, иахьа ҳрылацәажәоит ҳагәҭакқәа, шәгәаанагарагьы ҳаҳар ҳҭахуп. Шәара иахьа шәнапы злаку азанааҭ ус аҵара министр алкаа ҟанаҵеит, ахьӡгьы аиуит, арҵаҩцәа, амҩақәҵацәа, амҩақәҵара уи аԥсҭазаара аҟны даара кыр зҵазкуа усуп. Шәара ишәааӡо, иныҟәарго, иацҵаша роуп иахьа инышәгӡо. Уи шәара уаҵәтәи амш акәӡам шәзызхәыцуа, уи уаҵәы ашьҭахьтәи амш ауп. Ҩба-хԥа ԥиԥара ирызнеиуеит иахьа шәара инышәгӡо аус. Ишышәҳәаз еиԥш, аҵара аминистрра ҳнапы ианышәҵеит сынтәатәи ашықәс азы иҿыцу ааӡаратә программа абжьаратә ҵараиурҭақәа рҿы рылагаларазы аиқәыршәара. Апедагогикатә институти аҵара аминистрреи ҳхы неилаҵаны абри аус ҳҽазаҳкит. Аиашаз абраҵәҟьа иазгәасҭар сҭахуп, ус ҿыцк ухы назукуа, уара угәҭаки, нас хаҭала иара анагӡараҿы уаннеилак, анагӡашьеи анеиқәымшәо ҟалоит. Хаҭала сара даара сацәшәон абри аетап. Иахьа абраҵәҟьа итәоу арҵаҩцәа, амҩақәҵаҩцәа ҳәа актәи аетап иахысыз, аҩбатәи аетап иахысыз абраанӡа иааиз, дареи ҳареи ҳусеицура, дареи ҳареи ҳаимадара абарҭ амшқәа ирылагӡаны, дареи ҳареи ҳаиҿцәажәара иалагӡаны иҟасҵар сҭахуп алкаа, сара сгәы иҭази сара сыгәҭаки инацҵаны, агәрагара сырҭеит абарҭ ауаа ҳазҿу аус иашаны ишалаҳгалаз. Сара сгәы иаанагоит, абраҵәҟьа итәоу зегьы ибзиаӡаны еилыркаауеит, Иахьатәи ҳҳәынҭқарратә ус аҿы абри ҳа ҳазлагаз аус еиҳау ус шыҟам. Бадра Зураб-иԥа иашан иазгәашәҭеит ҳәа ҳгәы иаанагоит ҳазегьы, ҳара ҳазлагаз аус ҳаргьы еибаҳҳәахьеит ҳабжьара. Ари ҳара иахьа аус здаало абиԥара ирнаҳбаало алҵшәа акәӡам. Урҭ рашьҭахь инеиуа ирааӡо абиԥара ирнаҳбало алҵшәа акәхоит. Аԥсуа милаҭтә ааӡара, аԥсуа милаҭтә ҟазшьа, аԥсуа милаҭтә хдырра, амилаҭтә сара аарԥшра, аӡыргара, ашьақәырӷәӷәара. Абри зегь шьаҭас ииуит аԥсуара, абри зегь шьаҭас ииуит аԥсуа иҭоурых, аԥсуа икультура. Сгәы иаанагоит, аҳәынҭқар иҳадиҵаз анапынҵа анагӡара ҳалшап ҳәа. Ижәдырц сҭахуп, ҳарҭ лкаа мацарала апроектқәа шынамыҳкӡо, ари комплекстә азнеишьоуп. Ижәдыруеит, сынтәа адҵа рыҭоуп аҵарадырра аминистрра аԥсуа ҭоурых хазы предметны ашколқәа рҿы алагалара. Ижәдыруеит, адҵа рыҭоуп, иара убас ҳагьалагеит акласстә напхгаразы ахарџь аҳәынҭқарра иоунашьҭуа ацҵаразы, уи арҵаҩцәа ирыхәоуп ҳәа. Ижәдыруеит, аԥсуа бызшәа арҵаҩцәа рулафахәы иацаҳҵеит, аурыс бызшәа еиуеиԥшым абас акомплекстә азнеишьақәа ҟаҳҵоит. Избан акәзар, еилкааны арҵаҩы ироль ахадара шалоу, арҵаҩы ипату ашьҭыхра. Избан акәзар, арҵаҩы илеиҵаз иџьабаау ҳҳәынҭқарра аԥеиԥшгьы иоуп. Иахьа хәыцә-нымырха иаҳбоит ҳарҵаҩцәа инарыгӡо аусқәа зегьы. Уи ауалафахәы акәӡам хьаас ирымоу, ауалафахәы усҟак аҳәынҭқарра изашәаӡом, иара ирықәнаго, аха ахдырра ду ааԥшны, уаҵәтәи аҳәынҭқарра аԥеиԥш еилкааны инарыгӡо аџьабаа ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Ҳара ҳганахьала, аҳәынҭқарра аганахьала ас еиԥш иҟоу еиуеиԥшым апрограммақәа, азнеишьақәа, ахаҵгылара, иара аҳәынҭқарра аҟынтәи иазоуҳашьҭуа ахарџьгьы арҵаҩы иџьабаа ахә пату ақәҵаразы уигьы есааира иацҳҵалоит. Арҵаҩы ипрофессионалтә ԥышәа, идырра, ихы иархәаны иахьигылоу абиԥара ҿыц ирызнаҳамгар, уаҵәтәи ҳҳәынҭқарра аԥеиԥш ауадаҩра ишҭагылоу убри еилкааны ҳаҟоуп. Убри азыҳәан ҭабуп ҳәа шәасҳәоит шәара шәџьабаазы, шәеилкааразы, шәхаҵгыларазы. Арҵаҩцәа, амҩақәҵаҩцәа кураторс сызларымоу ала аԥхьа са салагап. Аԥхьа иргыланы ҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп, абри аҩыза аԥшькара азыҳәан, аԥшькара анаҩсангьы адгылара ӷәӷәа ахьыҟашәҵо, уи еилаҳкаауеит, иаҳдыруеит, иҳаҳауеит. Анаҩсан аҵара министррала иҳамоу адгылара азыҳәангьы хаҭала ҭабуп ҳәа сҳәар сҭахуп. Уи аҩыза адгылара, аилкаара, аилибакаара шәара Аԥсны Ахада инаҩсан егьырҭ аструктурақәа рҟынӡа иҟамызҭгьы, ҳаргьы ҳус аҿы хәыҷык иахьа уажәоуп ҳаналагаз, аха аԥхьа иаҳбароуп, иаҳа ҳхақәгәыӷрагьы ҳауеит. Анаҩсан ахаҭа абри азҵаара аидеиа актуалра. Абра аӡәгьы, мчыла аӡәгьы даҟаӡам, зегьы абри аԥхьа алаҳәара аныҟала нахыс, сара даарагьы схгьы сазҵаауа салагеит, избан абарҭ арԥарцәеи аҭыԥҳацәеи, нас иахьатәи аамҭа абри абизнес, акоммерциа, насгьы ара Аԥсны анцәа иҳәаны абри аԥарарҳарақәагьы ҟалеит, алшарақәа. Ани ҳара знык нас уажәшьҭа зықәра ыҟоу уажәы акоммерциахь сиасра, са сцышьцыларақәа ҽакала иҟоуп, аха арҭ аҿарацәоуп. Ус акәзар, аԥхьа иргылангьы убригьы критериоуп. Аԥхьа игылан аӡәгьы мчыла ирыдимҵаӡеит, аха дара рхатә гәаԥхарала иалырхит абри азҵаара, аус ҳадгылап ҳәа. Абри ҳус иацура аҿы иаҳбоит убри хатә гәаԥхарала ишыҟоу, дара хатә инициативақәа шрымоу, ишазыхиоу. Ари ауалафахәы зҵаарагьы иашоуп ауаҩы иԥсҭазаараҿы, аха макьана азҵаарагьы ықәымгылаӡац дара рҟынтәи, абригьы абас аԥара ҳауама ҳәа аӡәгьы азҵаарақәа имыргылаӡац. Азҵаара ахаҭа актуалра абри шазгәашәҭаз еиԥш иахьатәи ҳаԥсҭазаара шыҟоу. Аԥсуара, милаҭла ара зегь ҳаԥсацәоуп, аԥсуа бызшәа, аԥсуара ааӡара ҳаԥсуа ҩнаҭақәа рҿы иҟоуп анцәа иҳәаны, ҳауаажәларраҿы иҟоуп анцәа иҳәаны, аха аԥхьаӡа акәын аҳәынҭқарраҿы иқәнаргылеит, адҵа, ахыдҵа ақәнаргеит, аха ахьы абри аԥсуа ҳәынҭқарра ҳаргылозар, иахьа аамҭа иақәшәо, акритериақәа ирықәшәо, ҳазхаҵоуп анцәа иҳәан, ҳхьыԥшымра ҳамоуп, ҳазхаҵоуп, иҵегьы ҳарҭбаарц амҩа ҳануп, азхаҵара амҩа. Убри аҿы иарбан уасхырас изышьҭоу, иарбан формату ҳазышьҭоу? Аԥсуара алаҳхит, ус акәзар, абри аҩнаҭаҿы, аԥсуа иҩнаҭаҿы мацара акәымкәан, аҳәынҭқарратә ҵак аҭаны абри аԥсуара аҳәынҭқарратә идеологиахь аҩаӡара амҩа, даара глобалтә ҵак змоу зҵаароуп иара, ҳара ҳхы злаҳдыруа аҳәынҭқарратә хдыррахь аиагара. Уи ашколтә системоуп ишазгәашәҭаз еиԥш. Ашкол еиҳау инструмент аҟаӡам, ауаҩы дарбан уаҩызаалакгьы, дарбан тәыла уаҩы, милаҭла дарбан атәылауаҩ рахь диазго ашколтә системоуп. Ашкол аҿы данымҩахыҵ, уи ахәыҷбаҳча данымҩахыҵ, нахыс ибоит аҳәынҭқарра символқәа. Убри ала аҳәынҭқарратә хәыцрахь дианагоит. Аха аҳәынҭқарратә хәыцра ашьаҭа амазароуп. Абри соуп сара зала ҳпрограмма иахьӡаҳҵеит. Ҳазегьы абас иаразнакала абри, шԥашәасҳәари, абри с полуслова, с полувзгляда, абри аурыс бызшәа ахьысҳәаз саҭашәымҵан, аха иаразнакала ҳхаҿы иааит абри ахьӡ. Дырмит Гәлиа иажәеинраала иара ианиҩызгьы, нас, аамҭа хьанҭак ыҟан усҟан, аха иара ихы дирдырит, абри соуп сара иҳәеит, аҽаџьара дышдырԥшуазгьы, уашьцәа абнахь иҟоуп ҳәа шиарҳәозгьы, сара сыԥсуоуп, ҭоурых ду сымоуп иҳәеит, сашьцәагьы абарҭ роуп иҳәеит. Иахьагьы ҳхы ҳдыруа аҳәынҭқарра аҩныҵҟа иҟоугьы абри соуп сарала, сара схы дырны, егьырҭ амилаҭқәагьы зхы дырдырны, даргьы аҳәынҭқарра атәылауаҩра дырдырны, дырдырра, рхы ргәаҿы нагара абри ҵас, глобалтә ҵак ду ҳамоуп, аха абни аглобалтә ҵак ақәумыргылар уҿаԥхьа, глобалтә ҵа, ани, ҳконкреттә ҵакгьы узынагӡаӡом, хәгьы узынагӡаӡом. Убри азыҳәан сара хаҭала абарҭ аус рыцызуа иахьа уажәраанӡагьы аӡә саргьы иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, убас, абра арефлексиа ҟаҳҵоит, нас, иахьа уаха ҳазлацәажәоз иҳаҳаз, ҩнаҭала иахьнеиуа, иахьа Тҟәарчалтәи дҳамоуп аӡәы, абри алхратә комиссиа дыҟоуп азыҳәан, аха ус ласҳәеит, иацы илҳәаз ажәақәас, уаҵәы ара иԥылара шҳамоу здыруан азыҳәан Аԥсны Ахада иҿы иназгоит сҳәеит, Ҭорҭиаԥҳауп. Абарҭ амшқәа лҳәеит, абри исаҳауа лҳәеит, абарҭ алекциақәа даара нас уи ҭабуп ҳәа сҳәар сҭахуп, даара ҳазҿ-, министр ҳазҿлымҳаны иреиӷьу ҳҵарауаа, ҳпрактикцәа, аҟазацәа, ажьироума, асахьаҭыхроума, егьи ус алекциақәа теориатә, абарҭ зегьы ҳзаԥхьо рхаҭақәагьы даара иргәаԥханы, абри аҩыза аус ду шәаҿума ҳәа, рхаҭақәагьы ргәаԥханы, ус лҳәеит Мактина, абарҭ амшқәа, лҳәеит, абри ҩымчыбжь аахыс, абас сԥеиԥеиуа сыҟоуп, лҳәеит, агәра, сара сахьаԥсыуоу абасаҟа, лҳәеит, саргәырӷьоит, лҳәеит, уара абасаҟа амал ду сымазаап, абасаҟа акультура ду сахылҵызаап. Ус, уи иахьа уаха саԥсыуоуп, нас уи еилкаау усуп, аха абри аҽа блакала, аҽа ҵакыла, абри, избан сара, абри соуп сара ҳәа Дырмит Гәлиаҿгьы милаҭ хдырра, культуратә хдырра, аҳәынҭқарратә хдырра, ҭоурыхтә хдырра зегьы ааирԥшит, интонациа ҿыцла иахьа абри аус ҳаҿуп азыҳәан, ҳшәықәгәыӷуеит, адкылара шҳамоугьы ҳбоит, аҽазныкгьы сара хаҭалагьы ҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Ҭабуп, ҭабуп, амацәа анцәа шәиҭа. Ҳара ҳәарада иаҳдыруеит аԥсуара ҳаламысала иԥшьоу аетикатә культуроуп, ҳцәеи ҳжьи иалоуп. Убри ааҳарԥшыр ҳҭахуп ахәыҷқәа рыҟны. Абра шәаналагоз ишәҳәеит, ииашаӡам аҳәара, ахәыҷқәа аҭаацәа рыҟны аԥсуа рыӡит, иҳамаӡам аԥсуара, иныҟәызго дыҟаӡам ҳәа. Ари амҩа иқәҵатәуп. Ҳара ижәбо зегьы ара иҟоуп. Аԥышәа змоу сара алагер Иаԥсар аҟны ааӡаҩ сыҟоуп, усҟак аԥышәа ашкол аҿы исымаӡам, аха аԥхьанатә ҳаналагаз шәаргьы адгылара ӷәӷәа ҳашәҭахьеит. Абарҭ ҳабдуцәеи ҳабацәеи ҳаҵарҳәозшәа, ашьхашҟа ҳамнеир, убра ҳнеир, иаҳбаз, иаҳҵаз, аԥышәа иҳамоз Анцәа имчала ԥхьаҟа ҳагоит, иҳамоу анырра, иҳамоу аԥсуара Иахьа имырӡакәа, иахьанӡа ианаз, шәаргьы ҳаргьы абас ҳаидгыланы еиқәҳархарц ахықәкы аныҟаҳҵа, сара исҳәоит, гәаҳәара ду сымоуп, абра Ирина Константин-иԥҳа ишазгәалҭаз еиԥш, убрысҟак абарҭ алекциақәа ирылагӡаны ҿыц иҳадыргылаз хықәкыс иамоу аспикерцәа иаҳзаауа, шәаргьы аԥхьа шәсыргылар сҭахуп, ҿырԥшыгас иҟоу ауаа, аԥсуара иацныҟәо уаауп. Убри ихадароуп ҳара ҳус аҟны, убри ҳадгыланы ҳарҭгьы аус адуҳулар ҳҭахуп, ҳхы ҳаиқәҵаӡом иахьынӡаҳалшо ала. Аҵараиурҭақәа рҿы аус зуа хәыҷык иаҳа угәы нкаҳауа аҟынӡа зны-зынла уаннеиуагьы ыҟоуп. Иабацеи абри, иабаӡеи ҳәа. Аиаша шәасҳәап, абри афымш, нас абра еидтәалоу зегьы ҩнаҭак ҳаицдәылҵызшәа ауп сышрыхәаԥшуа, ҳахьнеиуазаалакгьы ԥсышәала мацара. Цхыраарас иаҳҭаху абри агәыӷра иҳашәҭаз, амчра аԥхьатәи ашьаҿа иҳашәҭаз иагмырхакәа иацҳамҵозар, убри нас аҳәара сымоуп, агьырахь зегь ҳамоуп. Иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп ахада, ҳҳәынҭқар ахадеи, аҵара аминистри, апедагогикеи аусзуҩцәеи, избанзар, абри хәыҷык салахәын сара, 20-тәи шықәсақәа, 21-тәи шықәсақәа рзыҳәаны ашкол аҿы хатә гәаԥхарала, афакультатив ҳасабала иалаҳгалан, абри анҵыра усҟак иамоуӡеит. Убысҟан Никәала Ҳашыг ишәҟәы аҿы убыс ануп иара игәаанагара ахьыҩуа, 94 шықәса азыҳәан убыс иҩуеит: абри аԥсуара сара салагеит, адгьыл аӷьӷьара салагеит, издыруада, дҟалар ҳаԥхьаҟа абри ибзианы аус адызуло ҳәа. Иахьа убри аамҭа ааит, иҭабуп идуӡӡаны абри ахьышьҭышәхыз. Избанзар, усҟантәи аамҭа азыҳәаны ахәыҷқәа даара ибзианы ирыдыркылеит, аҭаацәагьы ибзианы ирыдыркылеит. Иҭабуп ҳәа иахьа ишәҳәеит, ари уаҵәтәи иахьатәи амш акәӡам, ҳаԥхьаҟатәи амшоуп иахьа ҳазлагаз ацәанырра анаиауа, агәыблреи алҵшәеи анубо. Избанзар, убысҟантәи сушьҭымҭацәа, 35 шықәса зхыҵқәоу аҷкәынцәа, Кавказ аҵара зҵоз убырсантәи иҭабуп ҳәа аҭел иансзасызгьы ыҟоуп. Иахьа сыԥхамшьаӡеит, Кавказ иқәынхо аҷкәынцәа ртрадициақәа, рқьабзқәа ианрылацәажәоз, исҳәашаз сыман ҳәа сеиҳәеит. Абри даара иҵаулоу, абри узыдгылаша усуп. Аԥсуара аҭаацәала ҳхәыҷқәа зегь ҳара ҳаԥсацәоуп, ԥсыла аҩныҟа ҳгоит ҳәа ҳгәы иаанагоит, аха сара крыздыруаз џьысшьон, аха ари ахымш схы ԥхасшьо салагеит, сагьақәгәырӷьон абри аҩыза адоуҳала аизҳара ахьсоуз, избанзар, убарҭ аҩызцәа ауаа ҳрыҿцәажәеит. Исзымдыруаз даара ирацәахеит. Ҿырԥшыла абарҭ шьҭа аҭагылазаашьа шәыцхраалара иҳаур, абарҭ ахәыҷқәа абарҭ ирыҿцәажәо, аҟазара знапы алаку ирыҿцәажәо, етнопарк ҳахьцаз ирбо, абри дара ишьҭыркаауеит, даараӡа ибзианы дхәыҷқәоуп, ирыдыркылоит, иалаҽхәо иҟалоит, ҳара ҳақәра шыҟоугьы ҳалаҽхәоит абри ахымш, фымш, хәымш ҳа иаҳбази иҳаҳази, амҩа иаша ҳанышәҵеит, иҭабуп даараӡа. Иҭабуп, иҭабуп. Даара ҳҿар ирҭаху, ҳара анацәагьы иаҳҭаху усуп иара ҳзыдгылаша. Иҭабуп. Иахьатәи Аԥсны аҭагылазаашьа злаҟоу ала иаамҭанытәи аус мҩаԥгатәуп. Уанбзиоугьы удыруазароуп рҳәоит, зегь рыла ҳшьақәӡа ҳаҟоуп, аха абри амомент арӷәӷәарахьы, нас ҳкультура арӷәӷәарахьы убас аус мҩаԥгатәқәа ҳрылашәкит, иҭабуп идуӡӡаны. Ҳара ҳуалҳа уажәы иӡны, ҿыцны иҳарҿио ҳакәӡам, макьана зегьы ршьа иалоуп уи, ашьа иагәалашәоуп, иргәаларшәатәуп. Убри ауп ҳара ауалԥшьас иҳамоу, аусура ҳазыхиоуп, иааҳадәшәҵо адҵақәа ҳхы ҳаигӡаран ҳаҟаӡам. Аҳәара аганахьала, абри уи баша ахәыҷқәа рыҿцәажәара агьи нас џьа иугап, иааугап, аха рнапы аналаку еиҳагьы еиӷьуп. Абри иҟами, кружки народного ремесла захьӡу. Убас ҳахәыҷқәа рзыҳәан акы еиҿкааны иҟазар, нас иаҳзеиҭарҳәон ҳлекторцәа, џьара нас акәадыр аҟаҵашьоума, аҽакума, убарҭ амоментқәа, иара ажьираҿгьы нас аҳәызбақәа рыҟаҵашьа, убас ахәыҷқәа адгыланы, иаҳздырҵар, убри унапы аналаку апрактика аасҭа иузырдыруа ҳәа акгьы ыҟаӡам. Ҳара арҵаҩцәа ҳганахьала, нас иҵегь ҳԥышәа аизара ҳара ҳҭахуп, уеизгьы иахьатәи аамҭа нас ҳара ҳаҩнуҵҟа ҳааӡам, адунеи ҳадкылоуп. Уи азыҳәан даҽа шьоук ҳәынҭқаррақәагьы рԥышәақәагьы нас иааҳадкыланы, рметодикақәа ҳара еиҳагьы иҳацааиуа ҳнаалон, нас адаптациак азуноума, аҽакума, убас убри аганахьала ацхыраара шзыҟаҵозар, иҭабуп идуӡӡаны ҳәа шәаҳҳәоит.